Epic fail! Vsega stoletja, epic fail! Že moje ime je Anja. In jaz bom zdaj Daniju Škarjancu naredila frizurco. Niti mrtvi. In ga bom našminkala. Niti mrtvi. Jaz bomo naredila, pravi si bomo naredila frizurco. Dej, Dani. Dani, ljubči. Dej, da se bo tako čakala. Če ne te bom še našminkala, Dani, jebem ti mater. Dej stran roke. Lej, samo probala bom, Dani, prosim te. Dani, prosim te. Dani. Gdje se, Dani? Da se gonijo psi. Ne čakaj. Dani, prav tako. Dani, Zdržal. Dani, prav čakaj. Dani, prav čakaj. Kaj si pide? Dani, prav čakaj. Ma jebi se, pizda. Kaj peder je? Da Dani je tako peder. Dovolj, da mu naredim čopak z gumico. Dani, imaš kakšno gumico? Kaj si mi robi? In Dani je zmagal! Dani je ubil Anjo! Lejte! Po tleh! Kaj se? Defekt, zafukal. Njega je treba... Defektnica. Njega je treba ubiti. Gre pozira, Dani. Prva poza. Mene to nuši, Samanta Škrijanec, fantje. Druga poza. Te tiste ufujene čefurke. Jaz sem noseča. Zdaj smo noseča. A sem ga dobil preveč not. Ona me je jebala v guzico in sem postal noseč. Zdaj mi da grive, ker Dani je pedofil. In vi tega ne nočete videti. Tako da mi dva zdaj grive. Čau. Ne, ti ne smeš se sem pokazala bom ga, neko klik s čopkom, pa ga nočem iti, neko bi bil, a vidite. Ta čopek bi imel, a pa tako dva, pa bi bil ful. Si želiš tako frizuro? No, zdaj se bo nič. Frizuro, da se griva pa te. Čau.